Club Junta, building better Africa. Nthawi yankhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mtengo wa mafuta galimoto pa msika osavomerezeka tsopano wafika pa 9,500 kwacha pa lita. Apolisi amanga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Ndipo anthu madera ena mu mzinda wa Blantyre adandaula ndi mtunda utali umene akumayenda kuti akalandire chimanga cha ulere. Tindi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Club Junta, building better Africa. Munkhani yathu yoyamba, mtengo wa mafuta galimoto pa msika osavomerezeka wafika pa 9,500 kwacha pa lita, pamene vuto lakusowa kwa mafuta likukulirabe mdziko muno. Times yacheza ndi ena mwa anthu amene akumagulitsa mafutawa mphepete mwa msewu wa M1 mu mzinda wa Lilongwe. Anthuwa atsimikiza kuti malita asanu a mafuta galimoto akumagulitsa pa mtengo wa 47,500 kwacha. Kathe Maulidi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Tinafunsa ogulitsa mafutawa omwe akumagulitsa mbali mwa msewu wa M1 ndipo ambiri omwe tinawafunsa anati akugulitsa mafutawo pa mtengo wa 47,500 kwacha pa malita asanu. Izi zikutanthauza kuti lita imodzi ikugulitsidwa pa mtengo wa 9,500 kwacha. Pamalo ena tinapeza akugulitsa mafuta pa mtengo wa 8,000 kwacha pa lita imodzi, ndipo pa nthawi yomwe timafunsa mtengowo nkuti wa minibasi wina akupapa mafuta kuchoka minibasiyo kupita mchigubu. Mnyamata yemwe tinakumana naye akugulitsa mafuta pafupi ndi sukulu yophunzitsa maluso Lilongwe Technical College anatiuza kuti akugulitsa mafutawo pa mtengo wa 9,500 kwacha pa lita imodzi. Izi zikusiyana ndi zomwe zimachitika masiku apitawo, poti ambiri amagulitsa mafutawa pa mtengo wa pakati pa 24,000 kwacha ndi 30,000 kwacha pa malitas 5. Mtengo wa mafuta a petro ovomerezeka ndi boma ndi 2,530 kwacha pa lita imodzi. Dzulo mkulu wa bungwe la Mera a Henry Kachache anauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe kuti alembera kalata a polisi kuti awathandize kuthana ndi mchitidwe ogula komanso kugulitsa mafuta mzigubu. Iwo anati vutoli ndi lalikulu potengera kuti pano amaminibasi nawo komanso anjinga za moto ayamba kumagula mafutawa ndi kumakawapopamo nkuyika mzigubu. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yadzudzula mchitidwe omanga nyumba mbali mwa mitsinje mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa komiti a Werani Chilenga wati izi zikupitirira kuchitika kamba kakuti anthu ogwira ntchito mboma salabadira zakufunika koteteza chilengedwe. Rebecca Chimcheka walemba ripoti ili limene akuwerenga Brenda Kayo. Achilenga ati kumanga nyumba mbali mwa mtsinje ndi kuphwanya malamulo, ndipo komitisi walekerera anthu omwe akuphwanya malamulo wa. Ifeyo tili wokhumudwa kwambiri ndi a Ministry of Lands. Alanzi amangogawa mapuloti pena paliponse. Pakali pano tikunena pano puloti imene timakaona apasa munthu puloti mmwenye kuti amange nyumba mu mtsinje. Osati mbali mwa mtsinje koma amange mu mtsinje. Ndiye ife zimenezo sitikugwirizana nazo ndipo sitizalola chifukwa malamulo saku ife ntchito yathu ndiyo panga malamulo. Tikapanga malamulo ajagwire ntchito imene ayenera kugwirira ntchito. Ife si ochita implement malamulo aya. Koma amene akupanga implement malamulo ngati akupanga implement molakwika, ife sitingasekerere zimenezozo. Ampasa munthu ploti kuti amange nyumba, akumpasa buffer zone ya 15 meters away from the river. 15 meters hiyo sakunenaso kuti msinje banki river bank ya msinje ya Terapa sakunenaso zimenezo angoti manga 15 ndiye munthu uja wamanga mpaka mmazi. Ndiye ife tauza kuti zimenezi ayi
malamulo sakulola. Kaya apita ku khoti apita kuti ife malamulo sakulola kuti munthu azimanga nyumba munsinje wa Lilongwe. Kaya ndi mwenye, kaya ndi Malawi, kaya ndi Mchinese, kaya ndi ndani, zimenezo malamulo atusalola. Palibe amene ali pamwamba palamulo mziko muno. Kaya ine ndalama za mtundu wanji asate malamulo a ziko lino. Mmodzi mwa mamembala a komiti anadzudzula akuluakulu a boma omwe amapereka malo ponena kuti samalabadira kufunika kwa chilengedwe. Pakadali pano komiti yauza bungwe lomwe limayang'anira kuti chilengedwe chisaonongeke kuti alembere makalata kwa wina aliyense amene akumanga nyumba zawo m'mbali mwa mtsinje kuti ayimikaye mpaka patachitika kafukufuku. Pakadali pano mkulu woona zomangamanga ku konsolo ya Lilongwe ya Hilary Kamala watatsatira zomwe aphunguwa anena. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdelkader Naji wayamikira gulu la Corps Africa Malawi kamba ka ntchito zake zotamandika zachifundo. Malinga ndi Naji, ntchito zimene gululi likugwira zikuthandiziranso kukweza chuma cha dziko lino. Iwo amalankhula izi pa chikondwerero cha mgwirizano wa mabungwe ogwira ntchito zachifundo umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Simpokolwe walemba ripoti ili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira Changata. Malingana ndi Naji, bungwe la Corps Africa limene limayendetsedwa ndi achinyamata ndipo likugwira ntchito m'mayiko asanu ndi atatu mu Africa limatsogolera ntchito zachitukuko m'madera osiyanasiyana. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya zachuma Ben Wandawanda ati ndondomeko ya bungweli imabweretsa umwini pa ntchito zachitukuko cha m'madera. Kufunikira kwa bungwe la Corps Africa ndipo kuti kumathandiza kupanga ntchito zachitukuko m'midzi ndi madera okuti mwina ndakutali kuchokera mtawuni. Komano momwe amagwirira ntchitoyi ndipo kuti amagwira ntchito ndi atsogoleri a m'midzimo poona chofunika ndipo kuti ndi bungwe lokuthandiza kukonza zinthu zomwe anthu m'madera ambiri amatenga mbali pokonza zinthuzo chifukwa zoti zinthuzo zothandiza iwo. A Endington Wakavuli ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Corps Africa Malawi. Ku Africa ife timalimbikitsa achinyamata makamaka ma graduates kuti atenge mbali pa ntchito ya Malawi. Ndeno timapanga recruit achinyamatawa ngati ma volunteers komano ntchito yathu imafuna kuti ifeyo talimbikitse komanso akhale ndi experience imene akamaliza program yawo ya volunteering amakhala kuti they are able to find the jobs. Kupatula dziko la Malawi, bungwe la Corps Africa limagwira ntchito m'mayiko a Morocco, Senegal, Ghana, Kenya, Ethiopia, Gambia komanso Rwanda. Apolisi amanga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Agangata akuasunga ku polisi ya Lilongwe ku area 3 atawamanga ku ofesi yawo mu mzindawu. Kathe Maulidi walemba ripoti ili limene akuwerenga Eric Msikiti. Loya wa Agangata Gilbert Konyongwa wati Agangata awamanga powaganizira kuti anakonza zikalata zabodza za misonkho ndi cholinga choti kampani yawo ya Masters Security Services ipeze contract ku sukulu ya Luana mchaka cha 2017. Akonyongwa ati Agangata akuyembekezeka kugona mchitokosi mpaka na Lolemba pamene adzatengeredwe ku bwalo la milandu komwenso akuyembekezeka kuti akapempha belo. Agangata anamangidwa kutsatira chikalata chimene chinatsindikizidwa ndi bwalo la milandu la magistrate kuti amangidwe. Mneneri wa polisi Apita Kalaya wati Agangata amangidwa ndi bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority ndipo apolisi akungowasunga. Lolemba sabata ino chipani cha Democratic Progressive DPP chinadzudzula boma kuti likuchita dala kumanga mamembala ake ndi cholinga chofuna kuwakhazika chete. Izi zimatsatira kumangidwanso kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera Joseph Mwanamveka komanso mkulu wokonza zochitika mchipanichi Samia Suleiman. Kuchepa kwa maagent ampamba komanso Airtel Money akuti kukusokoneza ntchito za mtukula pakhomo madera kumidzi. Izi ndi malinga ndi DC wa boma la Tcholo Hudson Kupanga. Akupanga nina izi pamene amalondoloza mene ntchito za mtukula pakhomo zikuyendera madera a mafumu akulu Ngolongoliwa, Boyidi,
Changata ndi Khwetemule. Blessings Kadewere walemba ripoti ili limene akuwerenga Elvis Hoahoa. Akupanga ati ndondomeko ya mtukula pa khomo mbomali yakwanitsa kusintha miyoyo ya mabanja ochuluka kuchokera pa nthawi yomwe inayamba mchaka cha 2013. Yowati ndondomeko iyi imene imalandira thandizo lake la ndalama kuchokera ku boma la Malawi yakwanitsa kuphunzitsa ana sukulu, kukhazikitsa mabizinesi ang'onoang'ono pomwena agula ziweto mwazina. Koma akupanga ati kusapezeka kwa ma-agent makammadera akumidzi ndiye namwe mavuto omwe akukhudza ndondomeko yatsopano yolipirira anthu opindula. Iwo ati kampani zalami zomwe zikugwira ntchito yopereka ndalamazi m'mafoni zikonze mavutowa popeza kulepheretsa anthu opindula kulandira ndalama nthawi yake kamba ka mtunda omwe amayenera kuyenda kukafika kumalo otengera ndalamazi. That was service provider amene timati tikapanga ndalama ija tikapanga payroll ija timakhuthula ndalama zija ku kampani kwakuja kuti agawire anthu chifana ngasindama zimene amafoni aja amapeza kuti ndalama zija sizikupita kwa anthu chifukwa alibe maagent kumidzi kwa Gombe kwa Nkhata Ombere kufika ku Mozambique kulibe maagent kuti adziwa ninka anthu ndalama ndi ndalama chimakhala mufoni. Ndejo witsancha kuti munthu ena adabwera kuno kuna kuti ine ADC ine ndi pa mankhwala otalikitsa moyo ndalama ili mfoni umu ndifuna kuti mundipatse ndalama imene nkagule chani chakudya nkhani yoyipa kwambiri pamene agent ali komweko ndalama alibe. Chimene kunena chino ndi vuto lalikulu chifukwa chokuti ngati service provider tikumpatsa ndalama kuti apatse anthu iye sapangapo kanthu nokuti azikhala ndi mpambo kuti apatse anthu ndi vuto. Ndipo mayi Margaret Benito ochokera mmudzi wa Lupia mfumu yaikulu Ngoliwa omwe ndi mmodzi mwa anthu omwe akhala akupindira kudzera ndondomeko iyi kuchokera mchaka cha 2024 ati akwanitsa kugula mbuzi ziwiri, nkhumba komanso kukonzetsa nyumba yawo ndipo akwanitsa kusamalira ana amasiye atatu komanso mchemwali wawo. Nkhani ya mtukula pa khomo ndapindula nawo mbuzi, ndapindula nawo nkhumba ziwiri, koma mbuyo mosemu ndinalibe china chilichonse. Koma lero ntalandi ya mtukula pa khomo ndapanga zimenezozo ndipo ndamanga nyumba. Iwanga uzapita kusogolo chifukwa ndapanga zimene zizi mbali ya mtukula chifukwa mbuyo ndinalibe na china chilichonse. Moyo wanga unali wokhala ngati ukutayika kuti kodi ndipanga kusogolo zotani. Koma panopa ndapanga zimene zizi ntalandi ya mtukula moyo wanga ndikuona ngati upita pasogolo kamba cha mtukula. Amala Sonowa ndi mlangizi ndondomeko ya mtukula pa khomo boma la Tcholo ndipo ati chiwerengero cha mabanja okwana 16,198 ndipo atsiriza kulandira ndalama ndondomeko iyi mchaka cha 2023 ndipo pakadali pano enanso okwana 16,974 ndiwo akupindula. Anowa ati mabanja amene akupindula pakadali pano ndondomeko iyi ndikuvutikitsitsa anthu achikulire aulumali odwala matenda amgonagona mwaena. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema #1 Malawi monse muno Times Television TTV. Tikhala kupitiriza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musadalikire. Club Junta, building better Africa. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Akuluakulu apa University ya Mzuzu ati Amalawi ambiri sakupeza chilungamo ku mabwalo a milandu kamba ka mavuto achilankhulo. Sukuluyi yati ndizokhumudwitsa kuti anthu ena awamangapo ndi kukagwira jere chifukwa chakuti owayimirira samapereka mfundo zawo momveka bwino. Samkalimira ali ndi zambiri kuchokera ku Mzuzu. Mkulu yemwe akuyendetsa programu iyi ku sukulu ya Chenjede ya Mzuzu Joshua Kumwenda anayankhula izi pa mkumano wa ophunzira omwe akuchita maphunziro awo a degree ya Masters in Applied Linguistics, Law Enforcement and Discourse. Mkumanowu cholinga chake kunali kuwunikira mmene programu iyi kuyendera kwa ophunzira omwe adayamba kale kuphunzira programu iyi. Anthu amene tikuaganizira kuti alakwira malamulo timafunsa bwanji mafunso. Ndiye tena tiphunzire bwino ku programu imeneyi kuti tikafunsa mafunso aja molondola mmene zikuyenera tikhalire ndiye tikhoza kuthandiza oweruza mlandu kuti aone kuti chilungamo chili apa. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu
ku sukulu ya njenjede ya Mzuzu a Precious Madula anatsindika kufunika kwa pulogalamuyi makamaka ku dziko pa nkhani yopereka chilungamo kwa anthu omwe akuganizidwa kukhala olakwa ku mabwalo. Amadula anakuti anthu omwe akugwira ntchito ku nthambi zachitetezo mdziko muno akuyenera kuti nawonso aphunzire pulogalamuyi kamba kuti ikuwasula mmene angagwirire bwino ntchito zawo kwinako ngati dziko likukwaniritsa maloto a Malawi 2063. Forensic linguistics ndi field imene imakhala yofunikira kwambiri zikakhala kuti maloya aja akufuna umboni, and umboni umeneyo jawo iwo aja mwina mu kosi yawo samatha kukhala ndi expertise yoti angathe kufika level inake kuti aziona kuti language munthu akagwiritsa ntchito chonchi direction imene akupita ndi yakuti conclusion ikhala yakuti, so element imeneyo akuipeza mu kosi. Mmodzi mwa ophunzira mu pulogalamuyi omwenso ndi mphunzitsi wa phunziro la Chingerezi anati pulogalamuyi yamba kati kubala zipatso kamba kunena kuti pano akuzindikira nkhani ya chilankhulo osati chomwe anthu amangoyankhula kapena kulemba. Program iyi basically tikumapanga study malamulo through chiphunziro cha chiyankhulo. Kalekale chilamulo chimamvetsa on its own pachokha, then now tumapanga knowledge imene tinatenga mu chiphunziro cha chiyankhulo kukamvesesa kuti lamulo la Malawi likuti bwanji. Programu iyi pakati pano ili ndi makohoti atatu ndipo anthu ogwira ku polisi, ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno, asilikali a MDF komanso ku SCB ndi mabwalo a milandu komanso aphunzitsi ndi ena mwa anthu omwe akuphunzira ndi kusangalala ndi programu iyi. Anthu amadera ena mu mzinda wa Blantyre adandaula ndi mtunda wautali umene amayenda kuti akalanje chimanga chimene boma likupereka. Anthu amadera ena ku Blantyre awa akumapita ku bwalo la Kamuzu mu mzindawu kuti akalandire chimanga chimene boma likupereka kwa mabanja amene akhudzidwa ndi njala. Padakali pano makhansala ena makhansala aku Bangwe Mthandizi ndina miyango, kansala wa Bangwe Mthandizi ndina miyango Isaac Jomo Osman komanso kansala wa Rafael Mzimu nayeso wafunsa boma kuti liyambe kufikira wanthu madera amakhansala awiriwa. Daniel Zimba ayindi nkhani yonse. Kutsatira vuto la njala lomwe lakhudza dziko lino, boma likugawa thandizo la chimanga kwa mabanja omwe akhudzidwa pafupifupi 5.7 million maboma onse mdziko muno, ndipo madera ochuluka mboma la Blantyre akulandirira chimangachi pa bwalo la Kamuzu. Ndipo anthu okhala m'madera a Bangwe ndi Namiyango apempha boma kuti likhazikitse malo ochuluka ogawirako chimangachi m'madera chifukwa anthu akukumana ndi mavuto ochuluka kuphatikizapo mayendedwe kuti akafike ku Chichiri komwe kuli bwalo. Mmodzi mwa anthuwa, Amphatso Ching'ande, anaonjezeranso kuti akuganizira ena mwa adindo kudera kwawo akuchita zachinyengo posankha anthu oti apindule ndi thandizoli. Mafumu ena kumazitenga kuti wenda DPP akamalembana zinthu akumangotenga na DPP okoko mangwenda mwacho a DPP ene musibe ena chamapita kumasiyo kumati khomo iliayi khomo layi makhansala ena wamakhala chikuja akuziyambisa ndi mafumu omu komanso ndi pamene popa ndikuona kuti tibwere kunoko nzona kuti kunoko kuonekabe kuti ndikwabada ni mtendere paka kunoko azopa tunokuwa nyaki. Kansala wa dera la Bangwe Mthandizi Isaac Jomo Osman anagwirizana ndi nkhawa ya anthuwa koma anadzudzula kagulu kena ka anthu komwe ati kakumapangira thandizoli ponena kuti mamembala ake ndi otsatira chipani cha MCP. Pali madera ena akafuna kugawa chimanga chawo anthu amagawana kuti sikumakama phokoso akanawalola kuti amene ajawo azigawana mmene amagawanira nake andi mmene kumakalira kumene kuchako chitetezo cha anthu ngati amenewa sichokwanira iya chimanga chini cha amphawi. So kukupezeka kuti anthu analembalemba mayina kuli kagulu kena kakumabwera mu zina la chipani ndikumanira zoti ifeyo talamulidwa kuti mukamalemba mayina ife MCP mutigawire tizigawana pakati. Ndipo mawu ake Mfumu Akawinga anatsutsa kuti pakuchitika zachinyengo posankha anthu oti apindule ndi thandizoli chifukwa ati ndondomeko yosankha anthuwa ikumachitika poyera. Mkulu wa polisi mdziko muno Mayi Merlin Yolamu wati akhwimitsa chitetezo mokhulupirika komanso modzipereka pamene dziko lino likuyembekezera kuchititsa chisankho mwezi wa Septemba.
mayi Olamo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano owunikira mmene apolisi agwirira ntchito zawo mchaka cha 2024. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Ayolamu ati mchaka cha 2025 ndi chaka chofunikira kwambiri mdziko muno pomwe mukuyembekezereka kuchitika chisankho, ndipo apempha polisi kuti aonetsetse kuti zisankhozi zichitike mwamtendere. Iwo alimbikitsa polisi kuti mu nthawiyi aonetsetse kuti akutsatira mfundo zoyendetsera ntchito zawo monga kuteteza anthu mbali zonse, kusakondera komanso kudalirika pa ntchito yawo. Ifeyo ngati Malawi Police Service tikufuna tigwire ntchito kwambiri kuposa mmene mwina tinagwirira chaka chatha, pozindikiranso kunena kuti chaka chimenechi ndi chaka chimene Malawi ikhale kupanga chisankho, ndipo tonse tikudziwa nthawi ya chisankho ndiye kuti Amalawi ambiri amakhala kuchita zinthu zosiyanasiyana, ndiye kuti akhale otetezedwa komanso kuti chisankho chija chiyende bwino. Tikusowekera ifeyo tikhale pa ntchito yayikulu, ukadaulo wathu upite pamwamba kwambiri, ndiye kuti china chilichonse tikuyenera kupanga koposerapo mmene tinapanga chaka chatha kuti zinthu zitiyende. Malawi ikuyembekezereka kuchititsa zisankho zapatatu mu Septemba chaka chino. Mu nkhani za maiko ena, zipangizo zoonetsa mmene ndege imayendera komanso kujambulira mawu a mundegemo zinasiya kugwira ntchito mphindi zochepa chabe ndege ina itanyamula wanthu. Ndege ino yanyamula wanthu mdziko la South Korea isanagwe. Izi ndi malinga ndi akuluakulu akunduna wa zamtengatenga mdzikoli. Akuluakuluwa ati zipangizo zochedwa flight data komanso cockpit voice recorder zinasiya kugwira ntchito bwinobwino mu ndegeyi imene inagwa mwezi watha. Anthu okwana 179 anafa pa ngoziyi imene ndi yayikulu kwambiri mu mbiri ya ngozi za ndege mdziko la South Korea. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtengo wa mafuta galimoto pa msika osavomerezeka tsopano wafika pa 9,500 kwacha pa lita. Apolisi amanga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Ndipo mnkhani zina vanthu amadera wena mu mzinda wa Blantyre adandaula ndi mtunda utali umene akumayenda kuti akalandire chimanga cha ulere. Munaindi Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pompano pa wairesi yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Tikumane nthawi ina zikomo. Club Junta, building better Africa.